Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхаль ялӗнче 6 ҫулхи ача юханшывра путса вилнӗ пирки эпир хыпарланӑччӗ. Тӑнне ҫухатнӑ юлташне вара халӗ сыватмӑшра сиплеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, хӑйсен килӗ умӗнче велосипедпа ярӑннӑ ачасене куҫран вӗҫертнӗ амӑшӗ тепӗр 15 минутранах ҫывӑхри юханшывра тупнӑ. Ҫанталӑк ҫуллахи пекех шӑрӑх тӑнине кура ҫынсем юханшывалла туртӑнни куҫкӗрет. Ҫӑлавҫӑсем вара асӑрхаттараҫҫӗ. Шыв халӗ ӑшӑнса ҫитмен, шӑм-шак туртса илет. Кунта шӑнӑр туртса илет. Мӗншӗн тесен сывлӑш питӗ шӑрӑх, температури пысӑк, а шыв температури сахалтарах. Пӗлтӗрхи ҫуллахи тапхӑрта эпир пирӗн республикӑра 24 ҫын путса вилчӗҫ шыва кӗнӗ чухне. Ҫулӗпе илсессӗн республикӑра 32 ҫын путса вилчӗ ӗнтӗ. Ҫапла пӗлтӗр синкерлӗ лару-тӑрӑва ҫакланакансене ҫӑлма шыв ҫинчи йӗркене сыхлакансем 50 хут тухнӑ, 8 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Уйрӑмах каласшӑнччӗ ачисем пирки. Эпир, аслисем, ашшӗ-амӑшсем, пӗрле шыв хӗрринче каннӑ чухне тимлӗ пӑхса тӑрмастпӑр ачасене. Ачасене куҫран вӗҫертме юрамасть. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗрре пӑхсассӑн юнашар выляҫҫӗ. Ҫыран хӗрринче, шыв хӗрринче. Тепре пӑхан та куҫран уйрӑлчӗҫ вӗсем. Шыва кӗмелли тапхӑр утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен кӑна пуҫланать. Унччен ятарлӑ вырӑнсене хатӗрлесе ҫитермелле. Шупашкар хулинче кӑна 7 лаптӑк. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарта, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Етӗрне таврашӗнче шыва кӗрекенсем валли вырӑнсем пулаҫҫӗ.